Halo semua, pada hari ini kita ada di pedoknya Samlois. Kita dari Antangin. Kalau gue sih biasanya nih pakai makan permen nih. Antanginnya nih. Kamu gimana? Wah. Kalau saya suka obat herbal, permen herbal buat Saya sering sakit panas nih, minum ini, sering demam. Antangin. WSWS bablas sang ini. Itu ada unitnya Samlois.